Sanaroi semgatsi hai taragadi sanabung kanba environment kanba chinjak chemical free har yaudaba chinjak pijaba angang singda aduga government gi financial support for the upcoming and the grooming sports players mayam se si time and again ngasi bau da thokriba Olympians champions mayam sigi kwaidagi thamoi sopa complaint si kentanati moina mi oirakna bhona bada thingnagiba financial strain paisagi awaba kudung sadaba mayam do yang toina wakatli masigi wakat se ekoina sarkar da leiriba angam athong mayam sina ekoina policy level dagi makugi financial support matik sana pibiba kaithabiba budget ta hapiba sigi condition mari sile rakanjda manipura sing amasung tam ani makhatana ekoi Olympians amasung champions mayam ama puthor pangam gini madugi puthor pangam nabagi thodang se lenga na logadabani aduna naha singsi nisadagi kanba sports te hena mai onjalan si hai taragadi sports te hena mai onjana ba makogi sanabung environment toxin free chinjak amasung financial support sarkar na PBC aduga naha singsi kan minasi Manipur kan minasi wish you all the best sanabam leitraba training tobam leitraba angang singduna karama makalgi sports star wina tholakadoino champion wina tholakadoino haiba maram di lampak tu the training to rakan sida mai gi magi talent ki matungina thuksar kadamane ba ma karamba sports ki field ma se pithor ke had sanaroi masing yam na leitaba khunai amada nisha sabami masing matam pumbade hen gane sanaroi yam na yokhatli ba khunai amada nisha saba mayai kaba nisha sabami masing gi sang handa gane aduna ngasi khunsida aina hangba matam da nisha sabasi youth ba khara natana ekoi particular narcotics ta singi ba drug mayam si sabagi si anak pahet kun sigi akoi beside yam leiti haina engonda pautambi kitang thato kragadi lei hai sigi one of the reasons se lei bai koida kun sita lei ba sanabung makhan mayam se sigi sina asobo maram amane na aina lause aduna aikoina nisha saba thingse hai taragadi rehabilitation center sabane yaroi sanabung masing hengatna saba masangi aduna sanabung singsi kanbiu sanabung semi ba halaman lusing basing se kwaidagi matik saba lusing bani haina aina lojai kun sigi